Ngaia are ti na waakina ara kaotioti, mauri. Mauri. Te tai aei, n kabwara kaain ara kaotioti. Amen, e riki bwa ara rewereweira. Amen, e riki bwa ara rewereweira. Te junior e riki bwa te aomata ae kamaruaki. Te moa e riki bwa tibun te wi. Te Iteba e riki bwa te ibonga. Rataro e riki bwa te itamaire raoiroi. Te Ian e riki bwa te tia kawakinna te auti n iroa. Nikirana e riki bwa taan tamaroa. Kam bati n rabwa. Ngaia. E nang waaki ngkai ara kaotioti n te tai aei. Ara kaotioti n te tai aio bon rongorongon te itamaire ae raoiroi. Ao kam kona n wareka rongorongona n te Ruka, Ruka 10, te kibu 30 nakon 37. Ao tauraoi bwa, tauraoi ao mataku. Te taina. Ao e a mwananga te aomata temanna mai Ierutarem bwa e na nako Ieriko. Ao e a bo ma taani kamarua. Ao a tanabwaia. Ao a tiriboia bwa a kamarua ni karokoa ae a aki itanna ngke a kani mate. Te tai anne, ao e a mwananga te ibonga. E a mwananga te ibonga temanna. Ao ngke e nora te aomata aio, ao e rikiraroa mairouna. Te tai naba anne, ao e a mwananga tibun Rewi. Ai arona naba ngke e nora te aomata aio, ao e rikiraroa naba mairouna ao e aki kani buokia. E a roko te I-Tamaria temanna. Ao ngke e kaan ma te tabo arei, ao ngke e nora te aomata arei, ao e nanoangaia. Ao e kabwaroa te waini i aon ikoakina. Ao e kabaebaei. Ao ngke e tia, ao e katoka i aon ana man. Ao e nako, ao e uotia nakon te auti n iruwa. Ao e kawakinna iai. Ao e angan te tia kawakinna te auti, ke neiere, teuare ana auti, te auti arei. E anganna uoua te tiring bwa bon kawakinan te aomata arei. Ao uara, taani mataku. E a roko n tokina ara kaotioti n te tai aio. Ao I taku bwa e bon reke reireiakimi ke e bon reke tibwangami man ara karaki ao ti kataia ni karekea te reirei man ara kaotioti aio ke te tibwanga nakoira ae kangai: Ti riai ni bwaina te nanoanga ao te tangira i nanoni maiura. Ti riai ni bwaina te nanoanga ao te tangira i nanoni maiura. 3, 2, 1, 2, 1.